Bon tardi, Farah. Danki pa bo presensia. Nos tin ku bin topa otro bek na Boneiru. Klaro ku si. Kon ku nos ta hasiendo ku Boneiru, Boneiru a aserká nos aña pasá, el a aserká mi persona pa nos yuda bek lanta e nivel, e nivel di softball fast pitch ku na Boneiru. Boneiru tin hopi aña ta pará ketu. Anto, klaramente ku nos isla na Karibe, nos ku Aruba ku Kòrsou ta bezig kaba ku esaki. Anto ora el a aserká mi na Kòrsou tambe, m'a tuma un meeting ku nan. M'a bisa klaro ku si, nos a yuda nan un ratu. M'a bin ku dos pitcher di Aruba, ku nos a kai bin St. John's, una Aruba a sali di tres lugá di ICAS. Anto m'a bisa muchanan, boso ke bai un ratu, ban yuda e lantamentu bek di fast pitch na Boneiru. Ta algu leuk, pasobra nan tambe ta siña un tiki kon pa traha ku mucha. Nan tambe por bira den futuro coach, dus nan a bisa mi, wow, nan ta bai pele. I mi ta asina kontentu ku nos ta kinana i aportá tambe na nos isla di Boneiru. Bo sa, Farah bisa bo eksaktamente esei, mi mes ta awor kinana mas di un aña komo president, anto nos vishon ta esei. Mi vishon anto ta esei. Bèrdat softball a kai hopi, no solamente na Aruba so, Boneiru a bai full full, pero na Kòrsou tambe, pero Kòrsou tòg tin mas den damas. Anos na Aruba nos a focus hopi den kabayeros. Nos mes no tin hopi team di damas, pero nos a enfoká awor kinan. Trahando ku WSBC, nos ta enfoká mas tantu den youth nan, anto esei nos ke hasi, lanta e bek e fast pitch na tambe no na Boneiru so, pero tambe na Aruba. I manera bo ta bisa, ta kambio. E kambio ta ku esunnan grandi ta bai i nos tin ku buta e yòngnan bin bek. Pero komo ta bisa, no solamente bida ta bira moderno, pero den deporte tambe ta bira moderno. Tin mas kos nos tin ku bai siña i nos ta habri mas amplio tambe kon pa yuda muchanan kinan, no solamente pa deporte, ta yuda nan tambe den edukashon. Ora bo ta hasi deporte, bo ta buta un disiplina masha altu mes. Anto esei ta yuda bo tambe ku bo ta sigui bai dilanti komo disiplina i pa deporte i na edukashon tambe. Esei nos tin ku focus tambe den e tres islanan. I nos ta hañando basta bon, Kòrsou tin el basta nivel kaba i Aruba tambe ta bin bek awor kinan pa e aña kinan mi no lo hasiel, nan a pidi mi wan ratu asina, pa otro aña sigur ku si, mi lo bin ku U15, U13, U15 pa nan ta motivá tambe drenta i bisa bek bai e skolnan. En p'esei tambe mi a bisa mi ta bin kinan wak kon nan ta hasiel, pasobra nos tambe tin ku sigui na Aruba pa sigui engrandesé nos softball, no futbòl so pero softball tambe den tur e deporte eigenlijk na Aruba. Si bo sa, minister ta bezig kaba ku esei, minister ta kuminsá bek ku eskolar, nos ta tin weganan di Reino, anto esei nos ke lanta bek tambe. Anto si bo bin bek esei ku minister ta bezig kuné kaba, m'a wak poko siman pasá ku un grupo sali di Boneiru den Reino Eskolar, anto mi ta bisa asina nos a engrandesé bek e islanan. Semper ta tin esei, ta tin den Koninkrijk, dus tur e islanan ta huntu, bo ta partisipá por ta aña kinan na Boneiru, otro aña por ta na Kòrsou, pa keda den motivashon. Dus esei minister awor kinan ta bezig bek kunele i klaramente bin bek kunele i lo bai ta bon den e islanan tambe. Pasobra nos tur por interkambiá ideanan den deporte, semper tin idea, ken por hasi esei bon, komo tin ku hasiel, esei ta e konan ku nos ke bezig hasiendo awor kinan. Dus mi mes ta trahando riba esei, mi ta bayendo hopi biaha afó pa mi wak mas kiko ta e mundu di softball afonan. Bo ta bin den un, bo ta hunga hungadó, manera bo ta bisa nos ta bira grandi, pero moderno tambe di deporte. Nos ta purba hasi nos bèst pa yuda e muchanan yòngnan foral, laga nan bin den un deporte manera ku nos mester wòrdu hasi.